The foireann Glór na nGael freibhíthe sa phobail. Tá muid play le grúpi pobal, tá muid play le clubanna chuman lu clas Gaeilge, tá muid play le scoil phobal, scéimena líonraí, baltí service Gaeilge tacta agus a le héití sin. Tá muid a gáil síos a measc ndaoine le bhéan an ar go débre a dhéanamh. Is gur béad na buachfaintí atá feici agamsa le fiche bliana nuas na teachtar bhód de áras na Gaeilge agus dar náid na háisna bhí Foras na Gaeilge an chur ar fáil de eagraíochtaí ar nós Glór na nGael agus ní amháin cean eagraíochtaí ach de eagraíochtaí bag agus mór fad na tíre. Chorthaíonn an scéim phobal Gaeilge beidir mar buachfainte dú héin go páirste sílim ggóil an teannachar a bhí ag an scéim phobal Gaeilge in infrastructúr teanga na tíre seo millteannach tábhaach agus is scéimar dói. Tímuid dóchas gacáid sé muid, Tá dóchas ag pobal agus ag na grúpi Jónatha seo ggóil siad a gáil difar a dhéanamh do phobal acu héin. Agus is sé an ról agus an freagracht atá orine nach codú lo an difar sin a dhéanamh. Ach amháin go greideann muid héanán agus ghfuil luach leis an teanga agus ghfuil luach leis an obair. Ní bhéh muid an codú lo. Agus sin an bua atá gine sílam mar airneal go bhfuil an dóchas sin a gine, go bhfuil an misneach a gine le méontaí an phobal sílam go muid an difar a dhéanamh.